hästi teha, millest lihtsalt tekib aja jooksul kompost. Aga see materjal siin konkreetselt on nüüd, eks ju, süsinikurikas. Et ta on... Alan sisse. Jah. Vala alustuseks nagu siia. Nii, siia poole natukene. Jah. Ja mingi. Too teine veel, jah. Et see tehnika, vaata, mida sa praegu teed, seda tehnikat nimetatakse inglise keeles chop and drop. Aha. Et põhimõtteliselt seda tehakse siukstes nagu hästi propageeritakse siukstes kohtades, kus on hästi kuiv, kus päike hävitab kõik huumuse ära. Nagu lihtsalt põhimõtteliselt sööd nagu selle materjali niimoodi krõbinal ära. Ja siis... Can I explain something? Yes. If you have like more brown and more sticks, long ones, you need to chop them a little bit on pieces so they don't make a lot of air. So then they stay closer together. You know? But if you have grass like this, sometimes it can be too thick and then starts to smell. So then you mix them. You mix those two. Yeah. The greens and the browns, so it doesn't smell. If it smells, you need to mix it a little bit to get to air to enter. If there is bad smell, it needs oxygen. But what I did learn this year is for people who have gardens, outside, you're supposed to put a little bit of grass when you cut on the soil, which protects it from the heat, but not too much, so they will also become too moist and stuff. Just a nice layer. Yeah, the mulch. Yeah. Usually it's better to put thick layer of mulch, but not just grass. Oh, okay. If you do different things, like leaves, grass, Yeah, then it's ants here. Ants here already. So yes, but they are see, they are very happy here. And there is the entrance of the mouse. Oh, as you can see. Where? Here. Is the doorway. but are the ants like bad for the compost, or just kind of living? No, they live there. I don't think so. They are bad for the compost. They just, for them it's a natural habitat, or like, They like because easy structure to make houses inside. But then it's like, is it like sandy, or what do you think? Yeah, it's more. Maybe they eat the finer particles and the. I don't know. Yes, but it's if it's moist enough, the ants will not be there. Okay. Yeah. Okay, so like moist soil. okay, I so it think might so, actually I go think away so. if we. Yes, if you keep it up. it's not difficult to open it, and now it has been like quite dry. But if you start putting here leaves contain water, grass contains water. So all these watery parts, you put like, you try to, have it like a layer of dry stuff and a layer of like, not like wet, but humid material. So the humid usually has the nitrogen, and the dry is carbon. Yeah. Yes, carbon. The brown and So, the on brown. nagu pruun ja roheline see kiht, eks ju. Et üks on nagu vesisem ja märjem ja on siuke süsinikurikas, ja teine on see lämmastikurikas, mis on siis nagu mingisugused toatoidujäätmed või, kuigi siin, kui siin hiired juba on, mina siia nagu neid toatoidujäätmeid ei tooks. Aga samas aed on siin juures, eks ju, et kõik mis sealt tuleb ikkagi tasub nagu siia ära panna, et lihtsalt nagu selle mulla tekkimist nagu kiirendada. Ja mida ma kindlasti julgustan, ma ei tea, kas kui on neid inimesi, kes tahavad peenraid endale juurde teha, siis on üks selline süsteem, mida ma arvan, mis nagu põhimõtteliselt saaks alustada järgmisel kevadel.
kui te ostate nagu või saate kuskilt või ostate mingit sellist meetri kõrgust võrku väikse auguga ja teete sellised ringid, jah? Noh, see võib olla enam-vähem selle sama kasti suurune, eks ju, mingi selline ring. Ja korjate sinna lehti. Lehti, siis panete vahepeal kanakakka graanuleid. Ja siis lehti ja siis lihtsalt teete siukse nagu lasanjena. Aha, nagu kihiti ja? Kihiti. See kevadeks vajub kõik niimoodi püsti kokku. Okei, oota, kevadel alustame? Ei, praegu alustakse, jah, okei. Sügisel algab aedniku selline nagu töö. Lehed ja kanakaka. Järgmiseks aastaks. Ja siis on selline hea viljakus. Ja siis see on nagu väga siukene kerge, õhuline, toitaine rikas muld on kevadeks valmis. Sa võib panna nagu peotäie mingisugust turvastel lisaks, jah? Aga see nagu mingile sellele noorele taimele võib-olla tal on see parem. Aga ei pea. See võib olla nagu oleneb eks kõikidest ilmastest tingustest, see võib nii valmis, et see paneb lihtsalt selle taimesele sisse. See on looduslik ja see tuleb sul siit, sa ei pea kilekotiga midagi poest tassima. Okei, kanakakka jah, seepärast, et sul ei ole kanasid siin üks. Aga see on ikkagi palju väiksem maht midagi tassida ja osta ja mingit kilet tarbida, kui see nagu mulda niimoodi mingi kottide kaupa, eks tuua. Ma ei kujuta ette isegi, kui palju kotitähesi sinna läks. Iga üks vist tõi enda oma värsket peale. Aga enne seda pole õrna ju. Ja kui arvestades veel kõike, eks siis turvas ei ole taastuv maavara. Lihtsalt selle taastumine võtab nii kaua aega, et see lihtsalt nagu tegelikult see on kriminaalne nimetada seda taastuvaks maavaraks. Et aga julgustage inimesi, tehke mingid talgud, kutsuge meil nagu juhendada, et kanakakka tuleb varuda ja kõik muud asjad on teil siin tantud. Nagu tulevad ise, langevad maha, on vaja lihtsalt nagu nendesse võrku kinni kokku korjata nii-öelda, jah? Jaa. Ei kevadel kindlasti on neid huvilisi siin rohkem. Siin oli see... aga siis tulebki teha see talgu sellises vormis, et aedniku aasta algab sügisel. Et nad saaksid aru, vaata. Et kui nad praegu selle nii-öelda selle hea kraami ehk see puhas kuld. Ütleme, kui mu üks sõbranna tegi Sakus endale sellise peenra, et ta lasi kogu Saku, mõisa, pargi, kõik lehed endale hoovi tuua. Nagu endale hoovi. Reaalselt neid oli nagu, ma ei tea, kas 4 veoautotäit või, kastitäit. Ja ta lasi selle 3 aastat seista. Ja nüüd ta ütleb, et ta ei tea, kuhu seda saaki ära panna. Nii viljaks on, jah? Mõtled siin, põletavad. Ja kiunuvad, et peavad hakkama sügisel jälle kraapima. See on kõige nagu rajumasi, mida tehakse. Et esiteks teetakse autoga kilekottide sees kuskile nagu, ma ei tea, Et selles suhtes on nagu puhas kuld, nagu ongi nagu kullavärvi ka. See on nii puust ja kuldseks tehtud, kui võimalik inimestele. Ja nad ei saa ikka aru vahest. Aga mõned juba hakkavad saama ja siis nad võtavad selle kasutusele, siis nad on mingi päriselt, kuidas see töötab? See suhtes on nagu nii äge. Aga meil, ma tean, kui see hooaeg kevadel hakkab vähenema. See oli esimene murekoht oligi sinna, mis me teeme selle seismullaga, kuidas me seda nüüd päriselt uuesti ellu ära. Vaata, see isegi nagu isegi pool sentimeetrit seda komposti siit, sellist niisket äratab selle mulla ellu. Seda peaks siis nagu sinna alla kaevama või peale panema? Sa paned seda peale ja õudselt hea oleks muidugi, kui saaks veel mingit muruniidet või mingit multsimaterjali, ükskõik mis see siis nagu on. Siin kohas ilmselgelt on kõige lihtsam muruniide. Seepärast see lihtsalt on siin. Sellepärast ei pea muretsema, et ta nüüd ajab, nagu vaata, enamus ajast ta ei lastagi nii kõrgeks, et tal tekiks mingit seemet, et siin on eks ju mõni nagu seeme, aga seda on nii vähe, et kui sa ikkagi kasvatad siin midagi, siis sa ei lase sellel niimoodi minna, eks ju.
ja siis ongi lihtsalt värskelt lõigatud muru, sa paned ka siia peale. Lihtsalt põhimõtteliselt, aga see sama hästi nagu sedasi teha, et ma ei tea, kelle peenus on, et sa lihtsalt nagu, sul on need käärid ja sa paned nagu järjest niimoodi, jah. Teed nagu tõk, ka lihtsalt masinatega et see muld oleks kaetud, järjest niimoodi, jah. Kaua ta peaks olema? Asi on selles, et see muutub mullaks. Muld sööb selle ära niimoodi, et siin ei jää mitte midagi järgi. Aga kui ruttus on, see on mõne nädala küsimus ju tegelikult? Põhimõtteliselt küll, siis kui uus muru on, siis on see eelmine juba siukene peaaegu kõdunenud. Peaaegu muutunud uuesti toitaineteks. Selle sama peenra jaoks. Et selles suhtes on... Ja nüüd siis see sügis me peaksime, praegu ongi. Ja seesama, kui te teeksite nagu ühe mingisuguse nii-öelda, et õpetaksite, et need inimesed, eks ju, kes tahaksid veel endale seda peenrakasti saada, et siis tegelikult saab selle siukse võrgu siis see samamoodi selle teha, jah? Kas on umbes sana, mida pannakse nagu kaitseks vaata osadele taimedele, et kuna talles ongi väiksed puud? Peene sellega olema, siis nagu välja ei tule. Jah. Ei, aga mitte nii peene nüüd, selles suhtes, et lehed on ju algul paksud, vaata. Ja tegelikult nagu, ega see peenar iseenesest, tegelikult iga peenar on parem, kui ta on maa peal. Seepärast, et see kuivab kiiresti, eks ju. Ja et ta on üldse välismaal juba mingisugused kogukonnaaiad, seal öeldakse, et need kastid on nagu nendel inimestel, kes on ratastoolis, vaata, seepärast, et nad ei saa nagu muud moodi, et neil on paha kuskil peenras, aga et kastis nad saavad teha küll. Aga nagu, see on vaata, kuskil tuleb alustada, eks ju. Et kui nendele arendajatele nagu meeldib seda praegu nagu niimoodi selliselt seda huvi tekitada, siis mina olen ka selle poolt nagu. Aga lihtsalt nagu mulle tundub, et kasti ehitamine minu jaoks on nagu piisavalt töömahukas, et võtta see 3 meetrit traati, teha sellest umbes mingisugune ümmargune moodustis, panna sinna lehed ja kanakokka niimoodi kihiti sisse, oodata kevadeni, ma ei tea, kasvatada veebruarist alates mingisuguseid taimekesi kuskil aknalaua peal, mis saab juba aprilli lõpus või mais nagu sinna mulla sisse panna. See asi selle traadiga vist on, mis tahaks teha, on see, et need kastid on natukene vandaalidest paremini nagu kaitstud. Aga selles suhtes see võrk tuleb kevadel ikkagi ära võtta. Ta on peenar. Ta on peenar, sest suhtes ta on ju läinud kokku. Aga see leht ei jää siukene õhuline nagu, ta ju laguneb. Ta nagu laguneb. Ja kui seal on mingisugune hulk neid lehti, mis on niimoodi jäänud sinna, eks ju, siis tasub see nagu lehega multsida ära see peenar. Selle sama lehega, seepärast, et ta samamoodi, nagu ma just rääkisin, et see rohi, eks ju, muutub kiiresti samamoodi mullaks, mis ta nagu, seepärast, et mulla sees on, eks ju, mikroorganismid, mis nagu lagundavad seda kogu aeg. Kui see muld on kaetud, siis seda rohkem neid mikroorganisme seal on ja seda nagu toitaine rikkamad on need taimed, mida me seal kastis kasvatame. Nii, küsige veel midagi. Et mulle tundub jah, et siin puhul, kuna teil on lehed olemas, kaseleht läheb kiiresti, what do you think? Do you think this leaf will compose quickly or slowly? If you have worms, 2-3 months. The brown leaves? The brown leaves or the green ones? No. If they come down, they are yellowish, brownish. Well, they might be almost ready for the spring, but maybe. If you have worms, maybe they will be ready for the spring. If not... But worms, here it is so cold that the worms go down inside the earth. They will not be on the surface. I said that I recommended... more than 6 months, I think. I recommended that the best thing to do here would be... hot compost. You can make hot compost for 1 month. But you have to turn it. Yes, but here... It's a little bit more complicated. Yes, it takes time. There is plenty of room, but I don't know if they are willing to have... Yeah, it's more complicated. You have to make specific like 10% manure,
20-30% green stuff and 50-60% brown stuff, and then you mix them, then you water them specifically, then you watch with thermometer what's the temperature, and if it gets above 60-70 Celsius, then you have to turn it, and for 3-4 weeks. Aga ta hakkab sees nagu jaa, seal sees ta hakkab nagu, tõmbab selle temperatuuri üles, kui see retsept on õige, ja siis see tehaksegi niimoodi, et see, mis on keskel, nagu tõstetakse põhimõtteliselt unnik ümber, et kui ta on niisugune meetri kõrgune, siis võetakse kõigepealt see, mis on nii-öelda olnud, see tehakse ka võrgu sisse, võetakse võrd ümbert ära, ja siis see, mis on ääres, pannakse nüüd keskele alla, niimoodi. Ja see, mis on keskel, see pannakse nagu nii-öelda siis peale, mis iganes, nagu, et ta jääb niimoodi välja poole. Et nii-öelda see, mis ei ole veel läbi komposteerunud, et see oleks siis seal sees ja saaks hakata seda tegema. Ja kõige kiirem viis see on, nimetatakse 18 päeva kompost. See ongi niimoodi, et iga 2 päeva äärel sa tõstad selle ümber. Käid ja segad. Jaa, põhimõtteliselt käid ja segad selle kogu aeg ära, see on nagu hommikune treening, võimlemise asemel. Mina seda ei jaksa selles suhtes, et see peab olema ikkagi nagu, ma tean, et mingisugused ägedad permakultuuri tüübid nagu teevad selle, ütlevad, et nii, ma teen selle valmis, siis mul on põhimõtteliselt mu järgmise aasta aia jaoks, siis kui mul on vaja kuskil minna kursuseid tegema või mingisugune... Hea kraam olemas. Siis on nagu, kõik on olemas, kõik on kaetud. Kuna meil need suvel lähevad nii kuumaks, ja okei, sa võid kasta, aga mis nagu veel aitaks seda mulda ja taimi natuke seda kuumusest kaitsta? Niivõrd kui nagu üldse saab seda teha? No mina teeksin siia, kusjuures paneksin siia nagu ümber ka asju. Selliseid asju, mis põhimõtteliselt nagu mis oleksid nagu nii palju kõrged, vaata, mis oleks mingi roheline mass, mis kasvaks siin ümber ja samamoodi annaks viljana, eks ju. Et see salvei võib siin ka kasvada, ta võib täiesti siin nii kõrgeks kasvada. Mingisugune kurgirohi, mingisugune lill, mingisugune, ma isegi vaatan, et see on väga lõbus, et see Jaa. Me räägime, et tekitame ise nagu varju. Jaa, mingite teiste taimedega vaata, tekitada talle see, et tal on see varjukoht olema. Vaadake, nagu see on põhimõtteliselt selle aia kõige praegu, kes tunneb ennast nagu kõige mõnusamalt, on siin see taim, jah? Nii, mis taim see on? Kas mõnes kastis on nii ilusat rukolat? Ei ole. See on randama räinud kuskilt. Sellepärast, et ta on siit kastist põgenenud. Ja nüüd ta on siin nagu maas, kuhu on valgunud, eks ju, seal kastist nagu mingisuguseid toitaineid tõenäoliselt, mingisugust nagu head rammusat mulda natukene, aga ta saab ka kogu selle mikroelustiku toetuse nagu maa seest. Ja maa sees on tal piisavalt, kui vaata siia kastetakse, siis see ikkagi jõuab siia. Ja muidugi jõuab, jah? Ja siis tema on selle endale kõik kätte saanud. Et selles suhtes, et see on ilmselgelt näha ja vaata näed, sellise asjaga kõik selline, eks ju, mitte visata ära, mitte panna põlema, kui ta ei hallita, siis sa teed ta lihtsalt nagu, teed ta puruks ja katad selle mulla ära, See muld saab... See nagu vana päätab. See on aineringlus. See on nagu see, kuidas on, permakultuuris on 2 nagu väga tähtsat ringlust, on aineringlus, on veeringlus. Et need kõik, see käib ringi, eks ju. Kui sa lood need tingimused ja inimesed on praeguseks nagu nii-öelda targad, nad suudavad kõike mõõta ja jälgida ja vaadata, eks ju. Et lihtsalt kõige olulisem ongi teha koostööd nagu loodusega ja mitte töötada sellele vastu. Et milleks? Et kui tegelikult sa saad juba nagu jälgides ja niimoodi aru, et kuidas on hea ja kuidas talle meeldib, see on nagu lihtne vaatluse küsimus nii-öelda. Mul maakodus, mida on tehtud, mis ma arvan, vist on kõige halvem asi, mis tehakse, ongi igasugused surnud asjad koogitakse ära ja visatakse kuhugi mujale ära. Aga jumal Eesti... Kuhu mujale?
kuskil see, kui see komposti hunnik on, aga mida kunagi ei puuduta, sest ta mida kunagi puuduta. Ja no tavaliselt need, ma olen ka näinud seda, kus need kipuvadki jääma nagu selliseks komposti hunnikuks lihtsalt, et sealt nagu sinna läheb, aga sealt ei tule. Okei, et see ringlus nagu seal nagu jääb nii-öelda stopitakse ära. Mina tean, mul ema küll teeb niimoodi, et tal on seal kasvuhoone taga, on kohe terve kasvuhoone pikkune see komposti nagu see, kõik mingid toidujäätmed ja mingisugused taime ja need jupid ja kõik läheb sinna nagu. Ja siis mingi hetk, kui on vaja, siis ta sealt võtab seda värskemat, mis see tekkinud muld nagu on. Just. Ma tean, mu ema pani sinna kasvama kõrvitsad. Kõrvitsad on ka, jah. Jah, sest need kõrvitsad, mis tulevad sealt versus kuskilt mujalt, ei ole võrreldavadki. No just, sest need emad, kellel on olnud nagu aeda pidada ja nagu jälgida seda, need on jõudnud selle nagu jälgimise ja tegutsemise käigus nagu selle mõistmiseni, et mis toimib ja mis nii-öelda taimedele meeldib. Kas siit tuleb ka, eks või? Kas see on redis? See on mingi redis, kas ma vaatan? What is this? This is not rucola, no. It's radish. It looks like, but it's missing the... No, it's not radish. It's a weed. Let's leave it, it's a weed. Üks moment, see Maarja palus mälistaks tanna. Nii. Nüüd, see taimena, see on, eks ju, ristik, mis on liblikõieline. Ja see on üks väga hea, ta ongi nagu tema kõige parem ülesanne on see, kui ta katab seda mulda. Okei, et siis seal all on hea siuke niiske ja vajume. Sellepärast, et selle sa võid ühel hetkel võtab külm ta maha ja ta muutub kohe toitainet või nagu ta laguneb toitaineteks selle sama kasti mulla tarbeks. Aga praegu ta on lihtsalt nagu hoiab seda niiskust siin, hoiab seda neid toitaineid põhimõtteliselt siin. Ta lihtsalt katab selle ära, nii et kõik on hästi hoitud. Nii et on väga hea, et tundub, et ta on nagu õudselt paha, keegi tahakski nii võtta otsast kinni ja kohe ära kiskuda ja ära rohida. Ei milleks, ma arvan, et see... Nii, ma saan aru, et see peaks jääma. See jätke siia, siis tuleb külm, eks ju, võtab selle ära, siis jätke ikka siia. Siis ta laguneb siin ära, sellepärast, et tõenäoliselt ta siiski nagu õide ei jõua minna veel. Ja siis järgmine... Kevadeks on juba... Kevadeks ta on juba... Jaa, kevadeks ta on lihtsalt nagu siin, siis tuleb lihtsalt teed niimoodi, nagu kui siin on veel midagi alles, siis teed nagu põhimõtteliselt augu siia sisse ja paned uue taime sisse. No väga hea. Ma just mõtlesingi, et mis sellega teha, et minu omad enne kui see tekkis olid minu asjad siin ja siis peale seda hakkas see kuidagi vahama. Siia võib kohe nagu selle teha mingisuguse selle tahvli kõrvale, et see on... Ei puutu. Ei puutu, see on pinnakatte taim, lämmastikusiduja. Väga tähtis. Ja siis ma mõtlen, enam kindlasti korjaks selle muidu. Ja, muidugi. Mina ka kunagi mingil hetkel, et siin te saate veel teisegi nagu... Kas need on maasud? See on maasikas. Jaa, see on kuu maasikas. Ja ma selles mõttes, et see oli tühi ja mina maasikaid siia ei pannud. Minul olid linnud on ka ju. Aga näed, siin on toonud hoopis maasusid siia, jah. Ja maasikas on üldse nagu eriti metsmaasikas on selline, et kui me jälgime teda, siis ta tahab ju... Ta ei taha nagu mingi üksi kasvada, ta tahab nagu mingite teiste kõrte ja asjade kõrval olla, eks ju, et siis tal need peenikesed varred, kuhu otsa tulevad nagu hea vihma või ilmakoha nagu sellised mõnusad pumpsud maasikad, eks ju, et siis, et ta kuidagi need püsti seisaks ja punasteks saaks, siis ta tahab, et tal oleks toetada kellegi peale. Et sellest on ta ka siin väga hästi hoitud. Nii, komposti ühesõnaga toppige sinna lehti, toppige sinna... Ma arvan, et kui hakkad langema, siis saadab jälle kirja välja, et teeb talgud, et igaüks tuleb natukene, korjab neid lehti kokku ja paneb sinna samma kasti, et see sama puu ju, et seal peagi siit kaugelt tooma. Aga ma ütlen, pange üks mingisugune, ma ei tea, ostke mingisugune see üks plastikoti täis seda kanakakat, et siis kui on keegi jälle tubli lehti täis korjanud, siis pange sinna nagu juurde, kui te neid võrguvariante ei jõua teha. Et sinna samma siis? Jah, okei. Kui te need võrguvariantid jõuate teha, siis on täiesti täiuslik. Kui teil on neid nii-öelda huvilisi siin veel, kes... Ta saab uurida jah, et kas on huvilisi, et kui on, siis võib teha, jah. Aga muidu on see, et me ju saame selle kanakakakoti sinna kuuri panna ja siis sealt saab kohe võtta ja panna peale. Ja, või saab panna kuskile sinna
kanistri sisse vaata, mõni vaatab, et kanakaka ja paneb kohe kõik peenrasse ära ja siis järgmine aasta on kõik asjad üle kõrvetatud, seepärast et kanakakaga on õudselt lihtne üle panna. jah, seda siis külvatakse nagu üle või? Ei no seda, ta on lihtsalt nagu nii kange, vaata, et ta seal lehe sees aitab sellel protsessil nii-öelda käima minna, eks ju. Aga kui kogenematud aednikud panevad seda kanakakat endale peenrasse, siis on väga, no tulemusi on igasuguseid ühesõnaga. The future gardeners. The future gardeners. Future gardeners. They're usually the most excited. Yeah. Even if you do it only for them, it's good enough. It's worth it. They don't need it to be perfect. They just like Yes, things. they enjoy, To do something. More questions. You want me to tell you about the cover need crops? sobituvused siis, see ei ole nii väga isegi võib-olla, ma ei tea, ainult mulle, aga et noh, et kui siin paljud jagavad neid kaste, et siis ja noh, ega inimesed ei tea, mis asjad siin kokku sobivad ja koos saavad elada, et noh, mis siin on jah, et mis need kõige levinumad on, mida võiks pigem kokku panna, et noh, siis siin on erinevaid kapseid, porgandeid. Pigem võib-olla on lihtsam öelda, mida ei peaks või ei kindlasti pea kokku niipidi ka, panema. jah. Companion planting. What is like? What are the things that you should not put together? You should not put the things that have the same structure and the same roots. You should combine small plants with bigger plants So you have they get together. They get different sizes and different shapes and different roots. Okay. If you put everything just small plants, they will be more competing with each other instead of if you put one big plant, middle plant, small plant, maybe big plants on the side, one root, vining plants on outside. Okay, so variety. Structurally to be different shapes. This is like the main common. Yeah, and of course you can combine it like nitrogen fixer with something like that likes a lot of nitrogen, like potato or corn or something like this. So if you want potatoes, if you like potatoes a lot, you can plant in advance some legume, and also you can plant some legume inside, like bean or peas or something like this together. And also, of course, you know about the climbing things. Like you can have a corn or sunflower, and then you can put peas around, and they can climb the sunflower. Yeah, they can. Yes. Instead of stick, you just put corn or sunflower in it. Oh. The combination is already from Indians, from American Indians. It was called the Three Sisters. So it contained the climbing beans, corn that got really, really high, so that the bean could climb around it. And then the third sister was the pumpkin, because pumpkin was covering the ground. Okay. So it kept all the nutrients and the moisture inside the soil, so that the corn and the bean can flourish, and the pumpkin also, of course. And also they had like big festivals to collect them, to harvest them, and to like celebrate. So they made these like corn, these masks from this material. I had such a nice book about Indians, so it was there already, like how they celebrated and harvested everything. It was really, really like whoa. And this is a combination that has like arrived, survived it until now. And the knowledge. The bean. And the beans give nitrogen to the corn. The corn is very. The corn likes nitrogen. It needs a lot of nitrogen. It's a plant that likes a lot of nitrogen. Okay. And also about the compost, vegetables generally like mixture. The compost should be mixture between browns and greens, but you can put a little bit more greens. So the compost should be like plants. Like 60 plants. Like the compost. When you make compost, you make you put everything, of course, everything you have. But generally, the vegetables like a little bit more green than browns. If you grow trees,
you would make compost with mostly brown, like dry leaves and these things like this. But vegetables, they like a little bit, maybe balanced, but a little bit more green, a little bit more nitrogen. And the green would be other Everything green. plants. Everything green, yeah. Yeah. Everything green. Grass or rohuniide või siis igasugused, mis näiteks üks väga hea permakultuuri taim on varemerohi. Ta on selline taim, mis on nagu, põhimõtteliselt ta on, eks ju, ta on ravimtaim, kõik osad tegelikult inimesel on mürgised, et ta on lihtsalt nagu väga tugev. Aga ta on selline, mida ükski mingisugune lusita. Ja siis põhimõtteliselt saab niimoodi teha, et sa võtad, lõikad need lehed ja paned lihtsalt laotad mulla peale ja see on väetis. Et juba, kui sa paned seda lehte lihtsalt endale sinna komposti, siis see võib olla lihtsalt nagu põõsana. Seda armastavad mesilased ja ta õitseb ja ta on jumala tore nagu. Mis see nimi oli uuesti? Varemerohi. See on enamus kohtades, see kasvab nagu umbrohi. Osad aednikud on nagu niimoodi, et varemerohi, see on hirmus. Seepärast nad lihtsalt ei tea. Ei tea, jah. Nad ei tea. Et neid nii-öelda tehnikaid ja igasuguseid nippe on jumala palju. Rohelised asjad on veel. Kõik mis siit nii-öelda üle jääb, eks ju, mis, ma ei tea, köögijäätmed on ka rohelised asjad, on, eks ju, mingid arbuusikoored, on mingisugused õunasüdamed, mida komposti enamasti öeldakse, et ärge pange, on lihaasjad, just sellepärast, eks ju, et tulevad mingid koerad, kassid, rotid, igasugused tegelased. Ja teiseks ta tekitab siukest nagu mädanemist, mis läheb, see nii-öelda see protsess läheb seal valeks. Ja teine asi, mida nagu mitte siis panna on, eks ju, piimaasjad. Igasugused piimatooted, aga vaevalt mingi, ma ei tea. Mõni juustujupp juhtub, siis ei ole nagu kõige hullem, aga põhimõtteliselt. Kõik vana ära närtsinud lilled, ära surnud toataimed, ikka juhtub. Saunaviht. Aga hea kraam nagu. Mul tekkis selle kanakaka osas küsimus, et kui me nüüd siin sügisel teeme talgu, korjame sinna lehti, kõiki, mis siit on, kanakakad ka, millal me uuest paksa panema, kas kevadel veel või? See vajub kokku, need lehed vajuvad ju maru kiiresti kokku. Ta läheb tegelikult, see oleneb ilmast, oleneb sellest niiskuse tasemest, et kui kiiresti see seal käima läheb. Aga mina soovitan, et tehke nii, et praegu me kassime selle ära seal, eks ju. Vaadake mõni, ma ei tea, võib-olla mõnel päeval tulete vaatate veel või siis selle päeval, kui teil on talgud. Ja kui teil on siit tõesti enamus välja võetud, siis tuleb külm, siis nagu enamus asjad ta võtab maha. Võib-olla ta ei võta seda peterselli maha, eks ju. Võib-olla ta ei võta seda kalet maha, aga suurem osa nagu asju ta võtab ära, eks ju. Ja et siis need asjad, mis on nii-öelda ära läinud, selle korjate ära ja panete sinna sealt alt nagu kas või mingi väikse kihi kompostmulda igale poole peale ja siis topite seal kasti täis. Lihtsalt täis. Kihid. Kihid, kanakaka, lehed. Kanakaka, lehed. Aga et kevadel ei pea uuesti hakkama kanakakat sinna sisse toppima? Mina küll, vaatate, teete alt luugi lahti ja vaatate sinna, mis seal toimub. Äkki on võib-olla, vaatate, et äkki on vaja tõesti tassida üks ämbri täis vettoast või mingi kanku täis. Võib-olla on mingi lumesula, saab mingit lund visata sinna peale, kui läheb, eks ju, on mingi selline moment. Et kui on näha, et ta on nagu seal liiga kuivale jäänud. Et nii-öelda seepärast, et ta vajab seda vedelikku, et see protsess nagu toimuks. Mõtlen, mina ei... See tundub ju loogiline. Tavaliselt... Sorry for getting all the time into Estonia. I never thought that we should put water, but now you think it's logical because the compost that we have in the countryside, it's usually open. So they get the natural water. But now it's mandatory to have these kind of ones and they don't get the moisture. Yeah, it's maybe you can, when it's raining, you can take the covers out. Yes, sometimes you can leave the covers. But also, you know, sometimes it rains too much. So then it's good that it's covered, that all the nutrients will not just be washed away. To me, I have the best results when I have the compost next to the garden.
I mean, the leach out from the rain makes the plants go crazy. So I don't know. I made a compost pile in my father's garden. It was like I had here my big, brand new, beautiful greenhouse. I had next to it a beautiful, this red, small apple. It's like, mis see on paradiisiõun? Midagi taolist vist on. Yeah. And I made, because it was shady and good place, I made a compost pile next to the greenhouse under the tree. And then my father on the second year, I don't know what's with this tree. These apples are starting to be as big as the other ones. I was like, but I made a compost pile. I was carrying the cow manure and the leaves and this and that. Of course it's growing, it's it should. Yeah. That's how it works if it's And good. this is how it functions, He was like, cow is just Yeah, that's good. All the hard work. I was very happy. Yeah. But he was just like, really? Are you sure? Maybe it's the year. I'm like, You can plant for the winter. Rye is the most cold hardy, more or less, the most cold hardy plant. Rye. rukist. You make bread out of it. Yeah. So you just plant a little bit, and then it grows. Even if it's very cold, maybe not the coldest, but when it's like more or less -5, it will continue a little bit of growth. So you can during the winter plant it, and then just before planting the crops, you can just cut it. It depends how tall it is. If it's very tall, you can just very easily cut it. If it's small, if you cut it, sometimes it will grow. So you have to mold. You have to cut it really down to the bottom and then mulch it more deeply so it doesn't grow again. But it's very good because it makes really good roots, and if it grows big, it makes good mulch. Okay. But the roots is the most important because the roots goes even deeper than the Really? ground. Rye Yeah, grows? 1-2 meters deep. Yeah. No. Yes, yeah, Really? for sure. Yeah. And it This I has a didn't lot know. of small, tiny roots. And then when you cut it and directly plant immediately the vegetable, it uses the same channels that the other roots died. And then when the root dies, it starts to Shrink. get and then the other plant, the vegetable, use it, and it goes very deeply. And this way, you can make gardens with much less watering because the roots goes deep. The channels are that they use the ta ütles, et need köögiviljad kasutavad neid samu kanaleid, juurekanaleid, mida see nii-öelda nimetatakse, eks ju, see vahekultuur nagu, et ta oli teinud nagu talve jooksul, jah. Et tal on lihtsam ise oma juuri ajada juba. Lisaks ongi see, et kuna ta läheb sügavale, siis need teised taimed saavad ka lihtsamini sügavale, kuna tal ei ole takistust. No võt. Nii, küsige veel midagi. Me hakkame varsti ära minema muidu. Ma ütlen, et ega ei olegi. Praegu ei olegi, jah. Meie põhimure oligi, et siin on muld, mis seisab. Ütleme, sügisel lõpetame ära, korjame ära, et mida me teeme, et ta nagu teha niimoodi, et ta järgmine aasta oleks ikkagi kasutatav, et saaks sinna uuesti panna nagu, et aga sellele me saime nüüd nagu vastuse. Jah, et kõigepealt, mis siit ära korjata, läheb sinna, läheb kaka, lähevad lehed, läheb muru sinna ja siia väike kiht seda mulda sealt alt peale, mis seal on. Tehke luuk lahti, võtke kõik, mis on mulla moodi, võtke ära, kõik, mis ei ole mulla moodi, pange tagasi ja siis toppige lehti ja värki täis. Ja siis see kiht lähebki nagu ongi hooaja lõpus peale. Jaa, see suhtes, et see on, eks ju, siit sa said oma asjad kätte ja sealt sa tood selle uuesti siia. Ja kui siin selline asi on, siis see jääb. This we will keep. See on väga hea. Aga kas seal on veel võib-olla mingid asju? No seda ma tean, et need on püsiomad, need siin juba. See on püsik, jah. Jah, need siin, ma ei tea, siin on 8 sorti äkki neid umbes. Ma seda meeletult. Siin on mingi, need silt oli meeletult, ma mäletan aasta alguses, ma ei tea, kus. Siin on väga palju erinevaid, jah. There are different varieties? Yeah, Alar. Yeah, there are different. But are those mints? Mints, yeah. This is oregano? Siin on mingi rohemünt. Marokko. Seal on, siin on veel erinevad tõesti kirjas. Siidruun, rohemünt, green mint. Ja
Smells so lemon. good. You can use it in a salad and also. Drinks. Yeah, try it in tea. Yes, we make tea out of no, sa võid isegi värskest teha. Värskes ka, jah. Muidugi. It's best fresh. It's Yes. more usually, but if you have too much, then you dry it out. He knows so much, and I managed to find a plant that he didn't recognize. I was like, ooh. No, of course. No, I'm not putting. Anyway. I wanted to show because I'm mulch. You know mulch? Mulch. Mulch. Yeah. Mulching. Yeah. Mulching. It's Yes. I'm mulch maniac, so I put really deep. So don't be afraid to put a lot of mulch, especially when the summer is coming and it's getting very hot. You can put another layer of mulch, so you keep the soil cool. Okay. And what's the best mulch? No, Anyway. The best is if you use different mulches. If you just layer them, you can just one day layer. What do you have? But They have browns, leaves, They have whatever you have. grass, Yes, grass cuttings. yes. Just use a lot whenever it fits. The You thing can- is, you like, can just you know, in put- bigger gardens, people use a lot of straw. But with straw come, you know, the thing is, the straw needs to be organic. If it's Yeah. not from organic farming, Yeah. then, you know, Can have you can have herbicides. so many fertilizers, fungicides, pesticides inside this to, you know, bringing, and then you think you're gonna have some nice, you know, fertilizer-free food that you can pick and eat and be healthy and happy, and actually it's not. Yeah. But what I always recommend that is not, you know, it's not the cheapest, but in these small scale gardens, it just functions so well. It's the buckwheat shells. Buckwheat shells. What's that? Tatra kestad, buckwheat, you know? I know buckwheat, but shells. What shells? But you know, buckwheat, like botanically, buckwheat is a nut, Okay, so outside. is a shell. So, for example, I love to sleep with a buckwheat pillow. Yeah, I have one as well. Yes? Country home, yeah. Buckwheat pillow. Yes. Yeah, it's Buckwheat very, shell very pillow. old school thing. I have to and try it. really It sounds great. nice. Yeah. I really like it for some reason. And in one moment I discovered, like when I understood that, okay, this buckwheat is perfect for mulching. So I was like, okay, I have been sleeping on this pillow already for 3 years, and it's like, Time maybe to go. maybe I could buy a new one, you know, it's not so expensive, and you know, I have been using it already. And then I was just like, I just used it in my greenhouse, and my boyfriend was like, oh my god, this looks so like neat and clear, not like the straw stuff that everything is like Yeah. with loads of you know, with straw always comes the snails also. Nälkjad tulevad, teod tulevad, tahavad tulla sellega, but the buckwheat, they don't like it. It gets somehow on their like on their covers their body, and they don't like it at all. So how often are you supposed to mulch, and when it's like the best part? I know you said when it becomes hot to protect the soil, but also is it before like Winter. Yeah, as well. for the Yeah. cold? You can even put sometimes if it's cold, you can put more manure and this kind of stuff, and they produce heat. So you can use this heat to produce earlier tomatoes and this kind of stuff. So you can take maybe 10-20% manure and then a little bit mix it, or just mix it with other compost that it's ready, and then you put the seedlings, and then, but you have to be careful to not become too hot for the plant. Yeah. But if it's if you manage to make it the balance, then it gets a little bit of heat, and then it's very good for the early plantings. Because I know And you know, the main thing is like, why do we mulch? Is because of the environment, whatever it is. It can be wind, it can be rain, and it can be the sun. So you know, these three factors are eating the soil
usually, mostly, like they are the most harmful if the soil is not covered. Oh, I can definitely see it because we have the mini greenhouse on our balcony and a lot of plants. It just dries out so fast and just the gets soil so looks hot so dead all Yeah, the get time. hot. I even bought a temperature thermometer. It's like laser, and you can just Point to something. point and to it something, and when it's bare soil, it's like 50 degrees Celsius. If it's covered soil mulch, it's like 30. If you direct to the leaves, it's like 21. So the leaf, it's even cooler. The living leaf, it's even cooler than the mulch, and it's very nice to see the difference just by. And it costs like 15 euros. This tool, it's very easy. This I didn't know. Yeah, I bought it from Lidl. I don't know if you have Lidl here, but Yeah, we do. Yes, we It- just it got ca- little here. Yeah. It was all the rave for a moment. Yeah, though I don't know what to buy there. Everything is inside plastic. Yeah. What is modern this? world. Is it, what is there to eat? Yeah, Okay. okay. But thank you so much for coming. väga väga palju sükest huvitavat infot sai Jaa. nagu osa ma nagu teadsin varem ka, kuna mul emal on nagu aed ja ma olen seal nagu maal lapsepõlves kasvanud ka, midagi on nagu meelde jäänud. Aga nagu osasid asjad ma ei teadnud, et nagu sügisel tuleks ka panna, sest must alati on nagu sügisel kõik ära põetud. jah, et lihtsalt jääb paljana ja on ja siis hakatakse kevadel väetisi ja kakasid ja veel Hakkas kakasid seda, aga panema siis ja jah, kevadel hakkab see möll pihta, on vaja seda mulda seal turgutama hakata, mingid mis labidaga seal lased seda värskemat sealt alt ülesse ja ma ei tea. kõik selline. They are talking about turning the soil No, like with the no, don't do we that. are like just don't do Don't it. So you don't have to put, it's not like, oh, you get the fresh one up. No. No. The Is, biology do everything. The see mullakiht, mis on nii-öelda elu täis, on nii õhuke, et kõik need järgmised kihid on ju, lähevad järjest rohkem nagu nii-öelda kivimiks, mingiks liivasavi, kivimi seguseks. Seda vähem on seal elu, jah? Et kõige rohkem on elu selles pisikeses kihis, mis on paar sentimeetrit kuni 6 sentimeetrit, mõnes kohas on mingi paksam kuskil mulgimaad, see on mingisugune 15 sentimeetrit, 20 sentimeetrit. Et selles suhtes see on nagu nii, et seda tuleb lihtsalt, kõige parem on nagu kasutada harki, kui teil on juba mingisugune suurem maa, ja sa vajutad hargi maasse, et sa nagu natukene avad sellega, niimoodi, ja sa liigud alati selge ees. Et sa ei astu kunagi enam sinna peale, sellepärast, et seal sees sa oled juba avanud nii-öelda, et sinna saaks nagu õhk ja vesi nii-öelda selle mulla sisse minna ja nagu äratada nii-öelda selle pinna nagu rohkem üles, eks ju. Et lihtsalt hargiga natukene ja astud tagasi. Ja järgmine ma. Džuk! Et kui on mingi selline koht. Yeah. And the other thing is that you can take water, let's say in a bucket, then you put two handfuls from the compost, then you mix it and then you water them. It's very easy through the water with the watering to spread the compost. If you just put it dry and then you water, it's also very good. If there is rain, if you put the compost on top before the rain, it's perfect. But if there is no rain, you can just mix it with the water and it works saab very nagu good. paar peotäit, sellepärast, et ühes lusikatäies selles kompostmullas on põhimõtteliselt juba nagu kogu see info ja kogu see elustik olemas. Et kui sa saad seda juba natukene panna siia igale poole, siis see muld saab nagu selle taas elustava süsti nii-öelda. Jaa, ei make sense. Ja küll!